Malam hari ini kita bisa kembali melanjutkan kajian fikih kita bersama kitab Nailur Raja Bisyarhi Safinatul Najah. Di pertemuan sebelumnya kita sudah membahas tentang aurat. Nah, kenapa jadi musannif ini menuliskan bab aurat secara khusus? Ini ada kemungkinan berhubungan dengan sholat itu sendiri. Karena salah satu syarat sah sholat adalah menutup aurat. Nah, dan menutup aurat ini, satrul aurah nih, ini bukan hanya sekedar kewajiban dalam sholat. Kenapa? Karena ternyata menutup aurat ini adalah kewajiban seorang muslim, baik saat sholat ataupun saat belum atau tidak sholat. Nah, dan ternyata batas-batasan aurat ini berbeda antara di dalam sholat dengan di luar sholat. Ada beberapa orang yang berbeda. Terutama apa? Nah, terutama adalah perempuan dalam mazhab Syafi'i. Jadi aurat perempuan itu, perempuan merdeka lah. Wa auratul hurrati fis salati jami'u badaniha ma siwal wajhain wal kaffain. Kalaunya di dalam salat itu aurat perempuan seluruh tubuh kecuali wajah dan kedua telapak tangan. Tapi kalaunya di luar salat wa auratul hurrati wal amati indal janib jami'ul badan, seluruh badan. Ya, makanya di Hadramaut itu ini mazhabnya Syafi'i yang totok tulen. Nah, itu bebinannya besar, kada kelihatan muanya. Bisa matanya tuh kayak betutup kayak jaring-jaring tuh, nah. Kada kelihatan bang. Nah, itu yang aurat. Nah, habis masalah aurat, musannif apa ngarannya Syekh Salim bin Sumair ini menjelaskan tentang rukun salat. Faslun arkanus salati 17. Fasal baru bab hanyar, yaitu tentang rukun salat. Ada berapa? 17 macam. Nah, beliau menyebutkan 17 macam. Al makna annal ajza allati tataraqabu minha mahiyatus salati 17 bi'addit tuma'ninati al arba'i arkanan. Jadi bagian-bagian ini yang tersusun apa sholat itu sampai 17 macam itu dihitung dengan 4 kali tumak ninah. Tumak ninah ini dianggap rukun belain. Nah, wa hadza ma fir raudhah. Di kitab Raudhah, kemungkinan ini kitab Raudhatut Talibin. Wal mu'tamadu ma fi fil minhaji wal muharrar wa aktsaril kutubi. Tapi ujar pengarang kitab Nailur Raja nih, Sayyid Ahmad Asy-Syatiri ini, ujar Sidin, kalaunya yang mu'tamad, pendapat dalam mazhab Syafi'i yang mu'tamad bahwasanya apa? Rukun sembahyang itu adalah annaha salasata asyar 13. Kenapa jadi belainan? Nah, bija'lit tuma'ninati hayatan tabi'atan lirrukni. Jadi kalaunya di mazhab Syafi'i yang kita mu'tamad ada minhaj, ada muharrar, lawan kitab yang lain itu rukun sembahyang itu 13 aja, dan menjadikan tuma'ninah itu adalah hay'ah tabi'ah, satu kesatuan lah bahasanya, mumpati lirrukni, bagi rukun. Wa ala kullin fala budda minha, mau kada mau harus ada itu. Nah, fal khilafu lafdhiyun. Nah, ternyata ini cuma perbedaan dalam masalah lafaz ya. Saikong memadahkan 17, saikong 13, padahal ngitung itu juga gitu. Bedanya di mana? Rukun, ada rukun sembahyang ngarannya rukuk. Rukuk ini rukun sembahyang. Yang memadahkan 17 tumak ninah itu dihitung bahasa. Jadi misalnya kayak ini lah. Rukun salat misalnya yang ke-8 rukuk 9 tumak ninah saat rukuk. Nah itu. Tapi bila yang 13
misalnya rukun salat yang ketujuh, ruku dengan tumak ninah. Nah, jadi satu. Misalnya rukun salat berikutnya i'tidal dengan tumak ninah. Nah, bila nyenang kayak itu hitungannya 13 ya. Yaitu itu juga sama juga. Makanya di sini Sayyid Ahmad ini pengarang Nailur Raja menyebut apa ujungnya fal khilafu lafzi. Nah, perbedaan jumlah hitungan ini hanya lafaznya aja. Orangnya nenghitung itu juga. Ulama tuh sampai sedetail itu membahas. Paham ya? Karena apa? Karena apa? Akan berpengaruh dengan bab-bab selanjutnya. Masalah yang tadi, makanya sidin selesaikan. Walaupun ini kitabnya halus saja, cuma harus sidin selesaikan antara 17 lawan 13 tadi supaya kada salah paham. Dikira ini yang orang ada paham rukunnya ini banyak nang seikung anehnya aja. Ini rukunnya terbanyak, ini sedikit, berarti lain ke sembahyangnya. Nah, kalau pindah kayak itu dikira. Padahal apa? Fal khilafu lafzi, itu lafaznya aja. Sejarah hitungan orangnya yang itu juga. Nah, habis dah tentang jumlahnya. Lalu masuk yang pertama al-awwal, an-niyat. Nah, jadi dalam beribadah itu ada struktur dalam beribadah, ibadah apapun. Ada standar minimal, paling kadang kayak itu. Nah, itu. Ada yang sedang, ada yang standar ideal, maksimal, paling mantap dah. Paling bagus. Nah, untuk bisa sholat itu dikatakan sah, paling kadang kayak itu. Nah, itu supaya dianggap sah dah. Nah, itu bila menggawi rukunnya aja. Yang penting tegawi. Itu minimal apa dalam sembahyang, yang penting tegawi rukun. Kalau sunnah ab'ad sunayat itu tertinggal, kada mempengaruhi sah atau adanya sembahyang. Jadi dalam beribadah itu kenapa jadi rukun menempati pembahasan pertama atau prioritas paling penting? Karena sah atau adanya suatu ibadah itu rukun itu paling kada rukun itu terpenuhi. Nah, yang selanjutnya sunnah yang macam-macam itu kada mempengaruhi lagi. Ini sama sembahyang, puasa, zakat, haji itu sama. Yang penting rukun. Cuma kalau haji ini tarumit pang. Kenapa? Karena dalam haji itu ada ngarannya rukun. Rukun itu kan maulah sah atau kada. Amunnya digawi sah, kada digawi nyata kada sah. Rukun itu apa-apa macam-macam. Ada niatnya itu selajur memakaikan ihram. Tawaf, ada sa'i, tahallul, wukuf di Arafah. Rukun. Tapi ada yang ngarannya wajib haji di sembahyang ada kayak itu. Ini di dalam mazhab Syafi'i lah. Wajib haji ini harus digawe. Misalnya apa? Wajib haji itu melontar jumroh, bermalam di Mina. Masuklah wajib haji ya. Yang jelas melontar jumroh pas 10 Zulhijjah itu wajib haji. Banyak lagi sebenarnya wajib haji itu. Nah, bilanya kada digawe bang hajinya sah aja lah, sah. Tapi wajib bayar dam. Bayar dam itu apa gerang? Jadi misalnya ada sebuting wajib haji kada digawe, wajib bayar dam. Bayar dam itu artinya menukar seekong kambing. 3 buting kada menggawe wajib haji. 3 ekong kambing. Yang benar. Nah, mbah tuh ada ngarannya sunnah haji. Makanya orang rancak anak tulak umrah atau haji itu manasik belain. Karena nih banyak anunya pembahasannya. Lawan gawiannya nih lain gawian hari-hari. Kayak kita tuh lain gawian hari-hari. Jadi bilanya orang itu kada biasa beribadah dalam sembahyang gininya kada paham nang mana rukun, yang mana sunnah tapi paham. Pak menggawe umrah aja itu. Bingungnya nang mana nang sebujurnya di prioritas. Dikira kayak itu aja sama belainan. Itu pentingnya tahu rukun. Jadi paling ada rukun itu yang digawe. Dalam kondisi terdesak
paling kada rukun terpenuhi. Kondisi bahancap yang penting rukun tegawi. Dalam kondisi waktu parak habis rukun yang penting digawi. Nah itu paling kada nah itu. Jadi tahu standar minimal paling sedikit nang digawi itu. Yang pertama adalah niat, ini rukun. Artinya niat ini mempengaruhi sah atau tidaknya sembahyang. Pengaruhnya rukun. Al makna annal awwala min arkanis salati niyatu fi'liha bil qalbi. Jadi yang pertama rukun salat itu adalah niat menggawe sembahyang itu bil qalbi dalam hati. Dalam hati. Fala yakfin nutqu biha ma ghaflatil qalbi. Nah, jadi ucapan dimuntung aja itu kada diasi bila hati ini masih belum siap atau belum sadar gitu. Muntung aja. Anak dorang martapuran aja. Bebarang aja muntung menyambat. Padahalnya kada ada anak dorang apa-apa hatinya. Kada ada dasar kepingin, kada ada berencana, muntungnya aja. Itu kada dianggap niat. Nah, sama kayak misalnya ada orang usolli fardal maghrib salatin ma'muman lillahi Allahu akbar. Menyambat aja dalam hatinya ada berniat. Nah, itu masih belum cukup. Wala yadur nutqu bi khilafi ma fihi. Falau nawa fardan wa nataqa bi khilafihi ka'anna wadh-dhuhra wa nataqa bil asri kanatil ibratu bima nawahu wan niyatu darajatun satati. Jadi yang di AC atau yang al-ibratu itu yang dianggap itu adalah apa yang diniatkan, lain yang disambat. Karena rukun sembahyang, rukun wudu, rukun mandi wajib, nangaran niat itu andakannya di hati. Di hati ini artinya apa? Artinya kada ketahuan, kada kadangaran. Nah ampun diri je tahu. Itu. Nah, sembahyang niat di dalam hati itu posisinya rukun. Jadi harus tegeretek hati itu nah menggawi sembahyang. Bilanya kada itu kada sah walaupun muntungnya bau ucap. Misalnya bang, muntung lawan hati belainan. Ini main johor nih, main johor. Usolli siang hari. Ya. Imamnya nyarinya padahal usolli pada zuhur barakatin imaman mustaqbil berarti ada imaman nilai ta'ala Allahu akbar. Nah makmum si utuh nih usolli fardal asrar barakatin mustaqbil ada imaman nilai ta'ala. Kita sambat asar. Allah, tapi dalam hati niatnya sembahyang zuhur, sahlah sembahyangnya, sah. Kenapa? Karena yang dianggap itu adalah yang di dalam hati, lain yang disambat. Misalnya bang sebaliknya, nah sembahyangnya nih sembahyang zuhur, apa ngarannya nih? Muntungnya menyambat sembahyang zuhur. Usolli pada zuhur barakatul mustaqbil berarti ada imaman ma'muman lillahi ta'ala. Muntungnya menyambat sembahyang zuhur sama ya memang sembahyang zuhur. Imam jamaah beratan sembahyang zuhur. Inya menyambat usolinya sembahyang zuhur juga. Allah, soalnya dalam hatinya niat sembahyang asar. Sahlah sembahyangnya, kada sah. Kenapa? Karena niatnya luput. Nah, jadi niat itu yang diperhatikan. Ini dalam hati. Jangan sampai tersalah itu. Karena niat ini adalah an-niyatu tufarriqu bainal ibadati wal adah. Karena niat inilah yang membedakan antara al-adah perilaku kebiasaan kita sehari-hari dengan yang namanya ibadah. Sembahyang itu gerakan kita sembahyang tuh nah. Amun orang nang melihat kada tahu dikira tuh kayak senam yoga kan. Nah, itu. Amun kada tahu. Tapi apa? Tapi kalaunya apa ngarannya nih kita berniat yaitu nilainya ibadah. Mandi bang sama. Kita mandi wajib lawan mandi biasa sama juga pakai banyu. Cuma apa yang membedakan? Bila mandi wajib ya berniat mandi wajib. Yang mandi biasa karena ada berniat atau apa, yaitu dianggap mandi biasa. Maka yang membedakan apa? Niatnya. Padahal sama aja bawa banyu, bersabun.
sama aja. Nah itu niat mempengaruhi lah niat nih, banyak benar. Makanya hadis tentang niat ini diandak oleh Imam Nawawi, Yahya bin Syaraf An-Nawawi dalam kitab Riyadus Shalihin, dalam kitab Arba'in Nawawi, kitab Sidin Al-Azkar juga. Hadis tentang niat ini diandak di bagian pertama. Innamal a'malu binniyat dari Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih, fa hijratuhu ila Allahi wa rasulih. Wa man kanat hijratuhu lidunya aw imratin yusibuha, fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Jadi innamal a'malu binniyat. Jadi semua amal ibadah itu wajib pakai niat. Nah, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih, hadis ini berhubungan dengan hijrah Nabi gitu. Momennya hadis ini diucapkan waktu hijrah Nabi. Jadi siapa yang hijrahnya karena Allah, maka dia dapat pahala itu. Hijrahnya itu memang karena Allah dan karena Nabi. Tapi bilanya hijrahnya itu lidunya, untuk sebab dunia, atau karena perempuan ingin dinikahinya, maka pahalanya ya ada lagi karena niatkan untuk itu. Jadi sangat mempengaruhi niat. Niat itu istilahnya rencana kita. Ini anuna gara-gara niat ini mempengaruhi benar. Puasa sunat. Jadi puasa wajib itu niatnya wajib diandak waktu malam. Jadi misalnya kayak ini nah. Anggap isok tuh hari raya anggap isok bulan puasa. Berarti mulai imbah maghrib tadi sampai kaina sebelum subuh itu wajib berniat. Hari ini kan hari Senin, wajib berniat hari Selasanya puasa. Malam Selasa nih, mulai imbah maghrib sampai sebelum subuh. Nah rentang waktu itu wajib mengandak niat bahwasanya hari Selasa andak puasa bulan Ramadan misalnya. Wajib berniat dah mati. Bilanya ada kadesah puasanya. Sudah. Puasa sunnah lagi. Puasa sunnah ini untuk masalah niat puasanya tersantai. Kayak apa gerang? Jadi kayak ini. Niatnya sama kayak wajib juga startnya mulai imbah maghrib, misalnya esok hari Asyura ya lah. Mulai imbah maghrib tadi sampai sebelum zuhur hari Selasa boleh berniat puasa Asyura. Rentang waktunya. Nah tapi ada catatannya. Maksudnya apa? Jadi kayak ini niat puasa sunnah itu dari imbah maghrib sampai sebelum subuh ya. Tapi bilanya orangnya tuh misalnya nalah anak puasa Asyura sekalinya kada inget berniat nang hari itu tuh nah. Nya ada awa no 2 hari dahulu niatnya ada awa. Jadi mulai harus imbah maghrib. Jadi 3 hari sebelumnya dasar berencana hendak Asyura, puasa Asyura gitu. Takanya pas hari H, malam hari H-nya kada inget berniat. Imbah maghribnya kada inget berniat, hawaran macam-macam. Bangun pas orang sudah tuntung azan. Berarti kan kada bersahur. Nah, kayak apanya boleh aja lah puasa? Boleh, karena puasa sunnah itu batas niatnya sampai sebelum zuhur. Dengan catatan kada makan, kada minum. Jadi misalnya nang orang tadi terbangun, orang tuntung sudah sembahyang tuntung azan subuh atau orang sudah tuntung sembahyang subuh gitu. Inya hendak puasa Asyura bolehlah, boleh aja. Tapi kada bersahur jar, kada masalah. Pentingnya kada makan. Atau misalnya pas imbah bangun subuh kada makan kada minum sama sekali, ini dasar kada ingat. Kada minum langsung tulak begawe jam 9 pagi hanyar keingatan. Hilah hari ini hari Asyura, kenapa kada bersahur tadi yo. Kawalannya masih puasa, asal mulai imbah subuh sampai jam 9 itu kada ada makan dan minum. Udah niatnya jam 9 tuh puasa hari Asyura, dah aman ya. Maghrib buka puasa dah dapat pahala Asyura. Catatannya kada makan kada minum. Nah,
amunang orang berniat tadi bang kayak apa kisahnya. Nah ini pentingnya niat. Misalnya kayak ini nah. Orangnya nak puasa Asyura. Imbaisa guring. Ada anak puasa hari Asyura. Dah. Begadang. Jam kada guring. Jam 2 subuh belum guring lagi. Esok Asyura nah. Baik bersahur wah ini aja. Bersahur jam 2 tuh. Beniat puasa hari Asyura lawan bersahur. Dah jam 2 malam. Tuntung bersahur keletek. Jam 3 kurang seperempat teguring. Imbah teguring bangun tuntung ajan subuh. Tulak sembahyang subuh nih. Pagi jam 6:30 nukar lontong makan lontongnya. Ini pada puasa. Makan lontong. Tulak begawe jam 9:30 mau ngopi lawan kawan makan wadai. Batu pas siang hari jam 1 imah sembahyang zuhur ke warung makan sadu 2 piring. Hari pas panas menggantang. Jam 1:30 tuntung makan sudah meriga, sudah hanyar keingatan malam tadi besahur tuh nah. Malam tadi tuh nah besahur. Hanyar aja keingatan malam tadi besahur dan niat puasa hari Asyura misalnya. Keingatan hari jam 1:30 dah. Makan sudah banyak benar. WC 2 kali dah. Keingatan kayak apa hukumnya? Tarusakan dia puasa. Anehnya jar. Kenapa bisa kayak itu? Nah, karena subuh tadi sudah berniat. Jadinya subuh berniat itu sudah dihitung puasa dah. Masalah inya kada ingat bangun subuh nih. Kada ingat subuh tamakan lontong 3 iris pulang. Itu rajaki. Mau ngopi, siangnya makan. Nah, itu rajaki berataan kok. Sampai keingatan. Gara-garanya apa bedanya lawan pertama tadi? Niat aja. Amunya orang nang malam tadi kada berniat sama sekali, bangun imbah subuh, makan atau apa, nah tuh kada lagi puasa. Nah ini yang padahal pokok bedanya niat atau kada aja. Sama-sama aja nih. Sama-sama aja padahal. Anehnya makan pagi tadi jar. Iya, tapi malam tadi aku sudah berniat sekalinya. Nah hanya aja keingatan. Nah itu rajaki ngarannya. Nah ini niat itu mempengaruhi. Ini niat ini mempengaruhi. Cuma kejadian kayak ini asa jauh bener bang. Awam bener ada kejadian kayak ini. Cuma maksudnya secara hukum bilanya ada yang kayak itu kada masalah. Ini ya bongse niat. Lalu yang kedua, ini pasnya jamnya. Dikit lagi 40 ya. Yang kedua takbiratul ihram. Nah ini rukun. Niat itu adalah rukun qalbi di hati. Jadi muntung gerakan itu kada ada hubungannya. Yang penting di hatinya beres. Itu ngarannya rukun qalbi. Lalu yang kedua sani takbiratul ihram. Ini rukun qauli yang Summiyat takbiratul ihram li'annaha sababun fi tahrimi ma kana halalan qablaha kal akli wasyurbi wal kalami. Nah, kenapa jadi disebut dengan takbiratul ihram? Ihram itu kenapa? Karena bilanya orang sudah takbiratul ihram ini diharamkan menggawi yang sebelumnya halal. Maksudnya apa? Makan, minum, bepandir, asalnya boleh aja waktu belum sembahyang. Waktu sudah takbiratul ihram kada boleh lagi makan, kada boleh lagi minum, kada boleh lagi bepandir. Wal ma'na anna tsaniya min arkanis salati ay yaqula al musalli awwala salatihi Allahu akbar. Wala yadurru takhallulun yasirun wusifa bi an yakuna aqalla min salasi kalimat. Allahur Rahimu Akbar atau Allahur Rahmanur Rahimu Akbar. Mana lain aja dia tambah. Cuma kayaknya ada bang kayak ini. Amun ada orang mana kayak ini boleh lah jar, ada masalah bang seujurannya.
Cuma enak dikira sesat pulang namanya yang zaitun lah. Karena cuma kada apa-apa itu. Tapi bagus kan tuh ada aduh sah. Allahu Akbar. Wala yadur aidan takhallulu adati ta'rif. Allahu Akbar. Kan Allahu Akbar, tapi ada orang Allahul Akbar. Kada apa-apa sebujurannya. Bi khilafi nahwi Allahu Akbar. Nah itu kada kawa. Bapang bagus kayak apa? Kada usah bina macam-macam. Allahu Akbar nak itu ya. Nah, maksud ulun tuh kayak ini. Misalnya ada orang video kah, ada komunitas kah, ada kelompok kah, takbirnya pindah malah lain. Jangan langsung dipadahkan sesat. Dicek dahulu apa gerang. Bilanya orangnya Allahu Akbar, memang ini malah lain. Cuma kalau nya dalam pembahasan fikih, ini fikih Syafi'i ini itu saja ada masalah. Nah, itu. Penting juga tahu ilmu itu. Jadinya memadahkan orang tuh yang pindah malah lain itu nah, jangan langsung dipadahkan sesat. Bisa jadi ini salah satu yang pindah malah lain. Itu. Wa yutarajjamul ajizu wala ya'dilu wala yu'dalu li dzikrin akhar. Apa ngaranya nih? Nah ini numpang nah. Kontroversi bang bilanya ada kejadian. Wa yutarajjamul ajiz. Jadi orang yang kada kau bahasa Arab boleh menerjemahkan takbir lah. Tapi kada boleh diganti pakai zikir nang lain. Zikir lain itu kan alhamdulillah kah, subhanallah kah, nah ada kawa. Tapi diterjemahkan kada masalah bagi yang ada kawa. Wa yajibu ta'allumuha walau bi safarin tawilin in wujidal muhnah al mu'tabarata fi safaril haji walha syurutun satati. Nah, cuma yang jelas wajib belajar. Jadi misalnya ada orang hanya masuk Islam, kada bisa membaca takbir, boleh aja membaca terjemahan. Cuma wajibnya belajar nah itu. Jadi kan menakuni ini kayak ini di wadah kita nih. Kalsel gitu. Atau di Banjar. Orang masuk Islam itu kada sekadar masuk Islam. Jadinya harus ada sertifikat. Jadi masuk Islam ada sertifikat. Ini masuk Islam dah. Nah, imbah itu sertifikat tadi yang dibawa ke KUA bilangnya nak nikah, dibawa ke Capil, mengganti kartu keluarga, mengganti KTP. Kayak itu. Tengah masuk bilangnya berganti ngaran. Ngomong kada berganti ngaran bang, ya tetap diganti kolom agama. Jadi pakai sertifikat. Nah di Banjar ini yang ada bersertifikat, ulun tahu lah satu Sebilal, yang dua dulu tuh guru judi bang. Cuma tahu ini sertifikatnya Sidin kami ikuti atau Majita kan tahu. Cuma jelas Sebilal. Jadinya wilayahnya biar melihat di Sebilal tuh ada yang divisi khusus mengislamakan. Nah sebujurannya masalah mu'alaf ini ada pembinaannya. Pembinaannya ada ya. Jadi di Sebilal itu ada petugas khusus, ustadz lah katanya. Dasar tugas untuk membina para mu'alaf. Jadi jar kawan ulun yang membina ini kan grupnya ada. Karena banyak ada betakon nang mu'alafnya nih. Jadi mu'alafnya tuh bisa kayak gasan Islam, gasan kawin aja kan tahu juga. Ya kata banyak ada betakon dia masalah agama nih aturannya kan banyak betakon belajar karena tahu pang itu di grup pang lah karena tahu mungkin belajar di lain tapi kayak itu amun hanya bisa wajib belajar. Nah takbir ini kan rukun qauli, jadi yang jadi tolak ukur sah atau kadanya itu adalah suara. Rukun qauli ini harus keluar suara. Jadi bilanya kolbi aja dalam hati kada sah. Bahkan bilanya muntung bakarimut suara kada sah juga karena yang penting keluar suara. Ada suaranya. Muntungnya pas. Kada ada suaranya. Nah kada sah karena ini rukun qauli. Nah termasuk juga rukun qauli ini Allahu Akbarnya jangan sampai tersalah. Allahu Akbar panjang. Aturannya panjangnya di mana? Allah di situnya lain yang Allah. Atau
Banyak yang panjang. Allahu Akbar. Nah, ya juga. Atau bertasydid. Di mana bertasydid? Di banyak. Allahu Akbar. Nah, ya juga. Karena apa? Ini rukun qauli. Jadi kada boleh tersalah. Mbah tu bang bertambah bang. Bolehlah sama aja. Allahu Akbar. Bertambah kada boleh juga. Atau hilang Allah ya akhirnya kan ada Allah akhirnya kan ada. Nah ya juga itu rukun qaulinya dipertanyakan. Nah karena standar rukun qauli itu adalah ada bunyi keluar suara, minimal telinga sendiri mendengar, lalu bunyinya itu pas, suaranya itu pas, lapasnya itu pas. Nah itu rukun qauli. Di wadah kita yang masalah kayak ini bisa banyak yang kada tahu. Makanya ada orang sembahyang muntung kada bakar remote. Itu kada mungkin berbunyi, kada mungkin keluar suara tuh. Pian coba kan ya Al-Fatihah. Allah Akbar. Kadang awak. Walaupun keluar bunyi, cuma bunyinya lain bunyi Al-Fatihah. Sariawan bang ya apa jar? Sariawan itu kada mempengaruhi bunyi. Tetap dibaca walaupun sakit begamat. Itu yang standar suara. Jadi misalnya ada orang sembahyang, muntungnya bakantip, itu nyata dah luput. Untuk yang rukun qauli bang lah. Amun bisu bang, nah amun bisu lain. Cuma bilanya yang normal sehat walafiat, misalnya kayak ini ada gerak muntungnya. Nah itu jelas dah. Kalaunya dalam ukuran takbiratul ihram, Al-Fatihah rukun qauli itu wajib dibaca. Muntungnya kada bakar remote itu pasti sudah kada keluar bunyi. Muntung ini itu pasti kada keluar bunyi. Tapi bilanya muntungnya bakar remote itu masih ada kemungkinan keluar bunyinya atau kada. Tapi bilanya muntungnya kayak ini aja, sepanjang sembahyang itu pasti kada bunyi dah. Nah itu. As-salisu al-qiyamu 'alal qadiri fil fardhi. Insyaallah ini di pertemuan berikutnya. Subhanallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah.